Halbrumno joyawai bubagrani thansani khorangno manjunani bagai juda bodol yakari thansani maribo phailai tongo omo haikenu tini kokti salo breijichuku saumon constituency bai khobjak goinama kamini khungsini nukhuni khorok sidok putar BJP bodol yakari tipramotoni banatolo hapaika borno yasok soka breijichuku saumono blokni kasko Dilip Kumar Deborma te Omol Chakma akosok long live tipramotha long live Bubagra long live Bubagra long live Tini BJP yakari phainarungno lamsago Tini goinama gaw sabani BJP khaitongnai tipramotha phainarungno lamsago tipramotha long live Bubagra sampai nanti kini tara mana amara hitu tawi tawain nodun teknya mi idu mana tiura madat kami kini selendang dilungi dia teknya mi yang tekun mana iuri teknya kalau